E vwala, mo swet zot tou labienveni atraver le www.moradio.com. E la, avek mwa, mo ena misie Ram Etwari. Mo dir li enn bonswar e bienveni a twa, Ram. Wi, alo Moris, alo la diaspora. E zot ti kone ki nou pe organiz enn emision, enn deba, enn tab ouvert azordi lor Air Mauritius ki finn gagn boukou problem. E malerezman, pou de rezon teknik, nou pa finn kapav al de lavan e nou prezant toutes nos excuses pour cela. Nou pe donn randevou nou bann oditer e osi nou bann partisipan a sa bann reynion la, nou pou refer li, parski Air Mauritius, se enn size nasional e seki pe arive dan sa konpagni nasional la, dont nous sommes tous fiers. E nou bizin koz ar li, nou koz lor li, nou bizin gete, nou bizin dekortike bann problem ki ena, sirtou nou bizin gete si li enn konpagni ki ena enn perspektiv ou pa. Alor, ankor enn fwa, dezole pou se kontretan, me promi, on revien. Mersi. Bonn sware. Eski to panse nou pou ena enn zour ou enn dat pou revenir a refer set emision? On pourra dire, eski nou kapav dir petet mardi prosin ou je ne sais pas? Non, à ce stade, on ne peut pas. Mo pou repran kontak avek bann partisipan, get zot anplwa di tan epi nou prop anplwa di tan. Me kom se enn size daktialite, nou pou vinn le pli to posib. Ah ben, sa se bien. Ekout, ankor enn fwa, nou bizin fer enn exkiz, enn gro exkiz a tou lezoditer e lezoditris ki finn pare pou ekout sa live la, parski ti enn live tre, tre interesan. Me kanmem sa, nou donn zot enn randevou pou la prosenn fwa, parski nou kone ki sa pou enn live vreman interesan a ekoute, parski ena boukou kiksoz a dekouvrir, ena boukou kiksoz ki kasiet, ki nou pa kone, me ena lot dimoun ki ti sipoze, lezinvite ki ti sipoze la prezan atraver set emision azordi, parski ena boukou kiksoz a devwale, a nou fer konet. Vwala. Ok. Bon, vwala, mes chers amis, vwala, nou dir zot ankor enn fwa, nou prezant nos excuses a tou lezoditer e lezoditris ki ti sipoze la, se pou set emision. E mwa, mo donn zot randevou se swar a partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice pour l'émission Musique sans frontières. Donc, sois là présent à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice. Pour l'instant, mo dir zot bye bye, au revoir et à ce soir. Bye bye.